Il est 5 heures du matin quand les premières clameurs du quartier Makolo s'éveillent. Les cris des femmes vendeuses, les moteurs des émigrants fatigués, et le chant matinal des coqs posent le décor d'une journée ordinaire à Bonalamba, dans ce coin modeste où les rêves naissent parfois dans les ruelles poussiéreuses. Au cœur de ce tumulte, Joël ouvre les yeux dans sa chambre étroite aux murs défraîchis. À ses côtés, le souffle paisible d'Alvin, sa compagne, emplit l'espace d'une chaleur que l'argent n'a jamais su égaler. Il l'observe quelques instants. Sa peau lumineuse malgré la pénombre, ses cheveux noués à la hâte la veille, ses lèvres entr'ouvertes comme si même dans le sommeil, elle murmurait des promesses d'avenir. C'était ça, leur trésor. Leur amour. Ils se sont rencontrés 2 ans plus tôt, lors d'un séminaire universitaire sur le développement durable. Joël, fils de couturière, vendait des boissons à l'entrée de la salle pour se payer ses frais de scolarité. Alvin, issu d'une famille un peu plus aisée père fonctionnaire, mère commerçante avait été frappée par le regard franc de ce jeune homme à la chemise trop repassée et au regard brûlant de rêve. Contre toute attente, elle l'avait aimé. Pas pour ce qu'il possédait, mais pour ce qu'il portait, un cœur intègre, des idées pleines d'ambition, et une dignité qui défiait la pauvreté. Mais aimer dans Makolo, c'est parfois comme vouloir faire pousser un rosier sur le ciment. Leur amour a dû affronter les sarcasmes, les doutes, les regards de travers. Elle finira par partir, disaient certains. Un pauvre ne construit pas un foyer, il le subit, lâchait une tante d'Alvin, en serrant son sac à main. Mais elle restait. Mieux encore, elle croyait. Et c'est elle qui, un matin, avait soufflé à Joël cette phrase qui avait changé leur trajectoire. Et si on arrêtait d'attendre un miracle, et qu'on le fabriquait nous-mêmes? Il l'avait regardée, incrédule. Elle venait de transférer 250 000 francs CFA sur son téléphone. C'est pour ton idée de jus naturel. Tu m'en parles depuis 3 mois. Lance-toi. Et je t'aiderai à livrer, s'il le faut. Ce fut le début. Ils avaient investi dans une petite machine à jus, acheté quelques bouteilles recyclées et transformé le salon de leur studio en mini-atelier. Joël pressait, mélangeait, testait des goûts. Alvin, elle, gérait les réseaux sociaux, trouvait des points de vente, négociait avec des supérettes du quartier. Ils travaillaient tard, riaient souvent, pleuraient parfois. Les nuits étaient longues, les économies maigres, mais leur complicité grandissait. Le couple improvisait, se relevait, se redécouvrait à travers l'effort. Un jour, alors qu'ils livraient à vélo une commande de 50 bouteilles à une entreprise locale, une averse soudaine les avait trempés jusqu'aux os. Les bouteilles glissaient, le carton se déchirait, le jus coulait dans la boue. Ils étaient restés là, figés, la pluie en cascade sur leur visage. Joël, exaspéré, avait posé le carton à terre et s'était assis sur une pierre. « Peut-être que ta tante avait raison, murmura-t-il. Peut-être que je ne suis pas fait pour toi. » Alvin s'était accroupi, boue sur les genoux, pluie dans les yeux. Elle l'avait forcé à la regarder. « Si je dois recommencer toute ma vie en vendant du jus à Makolo avec toi, alors je recommencerai. Mais ne doute jamais de ce qu'on bâtit. Parce que moi, je vois déjà le bâtiment quand toi, tu ne vois encore que les fondations. » Ces mots l'avaient transpercé plus que n'importe quel discours. Il avait compris alors que leur histoire n'était pas une dette à rembourser, mais un pari à honorer. 2 ans plus tard, la marque de jus, Makolo Fresh, s'affiche sur les vitrines de plusieurs supérettes de Bonalamba. Ils ont recruté 2 jeunes du quartier, monté une page Instagram qui cartonne, et démarré la production de jus bio à base d'hibiscus, gingembre et ananas. Joël donne désormais des conférences dans les lycées, expliquant comment un rêve peut éclore même dans la terre la plus sèche. Mais au fond, leur vraie réussite, ce n'est pas l'entreprise. C'est la promesse qu'ils se sont faite dans une chambre sans plafond, ne jamais abandonner l'autre, même quand la vie s'essouffle. Aujourd'hui encore, quand les gens les croisent à Makolo, certains chuchotent, elle a vraiment cru en lui. Mais ce qu'ils ne disent pas, c'est qu'en croyant en lui, elle s'était aussi offert le plus beau des retours, un amour pur, solide, construit pierre par pierre, et devenu leur empire. Au départ, c'était l'histoire qu'on aime raconter à Makolo les soirs de coupure d'électricité, de jeunes, fous d'amour, qui ont bâti leurs rêves avec des mains nues et une foi indestructible. Joël, garçon du quartier, fils d'une couturière silencieuse, n'avait rien que son nom, son courage, et l'amour d'Alvin, la fille d'un fonctionnaire du ministère. Elle, issue d'un monde un peu plus stable, avait fait un choix que peu comprenaient, celui d'un homme sans fortune, mais avec une âme. Elle l'avait aidé à lancer Makolo Fresh, leur petite entreprise de jus naturel fait maison.
Ensemble, ils travaillaient dans la sueur, la complicité, les galères. Ensemble, ils avaient tout construit, la clientèle, la page Instagram, la confiance. Ils étaient pauvres, mais alignés. Frustrés parfois, mais amoureux toujours. Et les affaires avaient fini par décoller. Lentement, mais sûrement. Des restaurants commandaient. Les supermarchés aussi. Joël signait des partenariats. La mairie de Bonalembal l'invita même à une table ronde sur l'entrepreneuriat local. On parlait de lui dans les journaux communautaires. C'est là que tout a changé. La famille de Joël, qu'on n'avait que peu entendue jusque-là, fit son grand retour. Et avec elle, la voix des ancêtres, les traditions, les regards lourds de suspicion. Les réunions de famille devenaient oppressantes. Sa mère lui répétait que la réussite ne suffisait pas si le sang n'était pas respecté. Elle est belle, je ne dis pas. Elle t'a aidé, c'est vrai. Mais elle n'est pas des nôtres. On ne mange pas chez ceux qui n'honorent pas leur lignée. Il riait au début, pensant à une blague. Mais ce fut de plus en plus insistant. On lui présenta une cousine du village, Chantal, douce, docile, et surtout, du même clan. Sa tante parla de respect, son oncle de bénédiction qui viendrait seulement avec une union légitime. Et un jour, il faiblit. Pas brusquement. Lentement. Comme une fissure qui s'élargit chaque nuit. Il devint distant. Moins d'appels. Des excuses floues. Des réunions sans Alvin. Des livraisons qu'il gérait seul. Alvin sentait venir l'orage, mais elle ne voulait pas y croire. Elle lui avait donné son argent, ses idées, ses nuits, sa tendresse. Elle pensait qu'elle avait donné assez pour être protégée du doute. Mais on n'est jamais assez pour ceux qui veulent tout. Un soir, il rentra, visage figé, regard fuyant. Elle savait. Avant même qu'il ouvre la bouche. Ils veulent que j'épouse une fille du village. Ils disent que c'est le seul moyen d'honorer ma lignée. Je ne veux pas te blesser, Alvin. Tu sais que je t'aime, mais, je dois penser à ma famille. Elle ne cria pas. Elle le regarda. Longtemps. Un regard qui portait toutes les nuits sans sommeil, tous les espoirs tissés à deux, tous les sacrifices qu'on ne pourra jamais rembourser. Puis elle se leva, doucement. Ramassa ses quelques affaires. Et murmura simplement. Tu veux honorer ta lignée? Très bien. Mais n'oublie pas une chose, sans moi, tu serais peut-être encore à vendre des bouteilles d'eau au bord de la route. Ce que tu as trahi, ce n'est pas juste mon amour. C'est ton propre départ. Elle partit. Sans fracas. Sans pleurs visibles. Mais avec le cœur saignant d'un amour sacrifié sur l'autel des traditions. 3 ans passèrent. Makolo Fresh continua, mais perdit son âme. La communication n'était plus la même. Les designs n'étaient plus inspirés. Joël gérait seul. Chantal était bien élevée, mais elle n'était pas passionnée. Elle tenait la maison, certes, mais ne comprenait rien au business. Les ventes stagnèrent. Puis déclinèrent. Et un matin, en lisant un article en ligne, Joël manqua de recracher son café. Nouvelle marque bio-africaine remporte le prix de l'innovation aux marches de Kigali. Le visage de l'entrepreneuse en couverture, Alvin. Le logo, une goutte verte sur fond doré. Nom de l'entreprise, Awagreen. Elle avait tout recommencé. Ailleurs. Avec de nouvelles recettes, un nouveau branding, un nouveau souffle. Mais la même passion. Et cette fois, c'était elle qui donnait les interviews, elle qu'on invitait dans les universités, elle qu'on citait comme modèle. Joël, seul dans sa grande maison silencieuse, relut l'article 3 fois. Chaque mot était un écho de ce qu'il avait laissé filer. Non pas une femme. Mais un destin. Parce qu'il avait cru que l'amour avait besoin d'un nom de famille pour survivre. Il avait oublié que certaines personnes ne passent dans votre vie qu'une seule fois. Et que quand elles partent, elles emportent avec elles la version de vous qui aurait pu conquérir le monde. Joël avait suivi le chemin que sa famille lui avait tracé. Il avait dit oui à Chantal, la cousine bien élevée du village de Lumba. Lors du mariage traditionnel, les anciens souriaient. Les tantes dansaient. Sa mère était fière, le visage illuminé par la certitude d'avoir rétabli l'honneur du sang. Chantal, au début, jouait son rôle à la perfection. Souriante. Discrète. Vêtue d'un pagne impeccable,
saluant tout le monde avec cette voix douce que les anciens appelaient « voix de femme de maison ». Elle était l'épouse rêvée, la digne représentante du clan. Mais les masques ont une date d'expiration. À peine les cérémonies passées, le ton changea. La douce Chantal devint la reine du mépris feutré. Elle ne voulait pas d'enfant. Pas tout de suite. Puis plus du tout. Chaque fois qu'il en parlait, elle levait les yeux au ciel comme si c'était un projet ridicule. Elle passait plus de temps à se maquiller pour sortir qu'à discuter avec lui. « Tu veux un bébé maintenant ? Avec ta petite entreprise en crise et ton compte presque vide ? Joël, sois sérieux. » Joël, abasourdi, essayait de garder contenance. Il se disait que ça passerait. Qu'elle finirait par changer. Mais elle ne changeait pas. Elle s'éloignait. Et pendant qu'elle brillait dans les bars à cocktails de Bonalamba, c'est lui qui portait seul la charge du foyer et d'une entreprise qu'elle n'a jamais cherché à comprendre. Elle ne partageait pas ses idées. Elle critiquait ses choix. Elle riait quand il parlait de relancer une nouvelle gamme de produits. « Tu perds ton temps avec ces histoires de jus. On n'est plus dans Makolo ici. Faut viser plus haut. Moi je veux voyager, Joël. Pas vendre du bissap. » Et la pire trahison, il l'a surpris un soir dans une conversation intime avec un autre homme. Le ton, les mots, les rires étouffés, ce n'étaient pas ceux d'une amie fidèle. Elle ne s'en excusa même pas. « Tu crois que j'allais passer ma vie avec un gars incapable de m'emmener à Dubaï ? Réveille-toi Joël. Même ta Alvin là, elle est partie se construire. Toi t'es resté ici, à tourner en rond dans Makolo. » Makolo fraîche finit par sombrer. Sans l'énergie d'Alvin, sans son regard visionnaire, sans son cœur, l'entreprise n'était qu'un squelette vide. Les clients se lassèrent. Les partenaires se retirèrent. Et Bonalamba oublia. Joël perdit tout. Même sa maison fut vendue. Ses tantes ? Absentes. Sa mère ? Malade et silencieuse. Tous ceux qui avaient insisté pour qu'il épouse la femme du village se replièrent comme des ombres. Il ne restait plus que lui. Et son regret. Immense. Silencieux. Dévorant. Un jour, assis sur un banc poussiéreux du marché de Makolo, il entendit une voix douce, familière. Joël. Il releva la tête. C'était elle. Alvin. Elle portait un foulard crème noué avec élégance, un pagne simple, mais raffiné. Son visage avait changé. Plus mature. Plus serein. Elle était belle, mais pas comme avant. C'était une beauté de femme accomplie. À ses côtés, un petit garçon riait en tenant sa main. Il avait les yeux d'Alvin. Et un homme la rejoignit. Grand, charismatique, élégant, avec un regard tendre posé sur elle. Son mari. Joël voulut parler, mais aucun mot ne sortit. Alvin lui sourit. Un sourire doux. Sans colère. Sans fierté. Juste, en paix. J'ai appris que tu as arrêté Makolo fraîche. Je suis désolé que ça ne se soit pas passé comme tu voulais. Mais je te souhaite de te relever, Joël. Tu es un battant, je ne l'ai jamais oublié. Puis elle s'éloigna, main dans la main avec son fils, son mari, sa vie reconstruite. Joël resta là. Le cœur serré. Le ventre vide. Pas à cause de la faim. Non. Mais parce qu'il venait de revoir la seule femme qu'il avait aimée avant le succès, avant les pressions, avant les titres. Et qu'il avait tout échangé, pour le regard d'un clan qui, aujourd'hui, ne l'appelait même plus. Quelques semaines après leur rencontre fortuite au marché de Makolo, Joël n'arrivait plus à dormir. Chaque nuit, le visage d'Alvin hantait ses pensées. Pas son sourire du marché. Non. Mais celui qui l'avait brisé. Il se revoyait, autrefois, regardant Alvin préparer du jus de gingembre dans leur petite cuisine d'un studio à peine ventilé. Elle y croyait. À lui. À leur rêve commun. Même quand il doutait, elle bâtissait. Et maintenant ? Elle s'épanouissait. Sans lui. Il décida de la revoir. Une dernière fois. Par un matin voilé, il se rendit à son entreprise Alvin Naturel, une marque devenue célèbre à Bonalamba. Il demanda à la voir. On le fit attendre. Quand elle entra, elle s'arrêta net. Joël. Sa voix n'avait ni rancune ni tendresse. Juste une retenue élégante.
Il se leva, maladroit. Je voulais te parler. Alvin, je sais que je n'ai aucun droit mais, j'ai besoin de m'excuser. De tout te dire. Elle l'écouta, silencieuse. Tu m'as tout donné. Ton argent. Ton amour. Ton soutien. T'as cru en moi quand moi-même j'hésitais. Et j'ai tout piétiné, pour faire plaisir à une famille qui m'a abandonné au premier échec. Je suis désolé. De t'avoir abandonné, humilié, remplacé. Je voulais juste te dire ça. Et, si un jour tu veux, même juste parler, je serai là. Il baissa les yeux. Un silence. Long. Dense. Puis Alvin parla. Lentement. Chaque mot frappait avec la force douce d'une vérité longtemps contenue. Joël, j'ai dormi des nuits entières sur un matelas à même le sol pour toi. J'ai vendu mes bijoux pour que tu lances Makolo Fresh. Je me suis fâché avec ma famille, j'ai été traité de folle, de naïve. Et quand enfin les fruits venaient, tu m'as abandonné. Sans un mot. Sans un merci. Elle s'approcha. Ses yeux brillants, mais secs. J'ai pleuré pendant des mois. Je me suis demandé ce que j'avais mal fait. J'ai dû me reconstruire seul. Je me suis levé tôt, j'ai recommencé à zéro, et j'ai réappris à vivre sans toi. Aujourd'hui, j'ai un mari qui m'écoute, qui me respecte, qui me soutient. J'ai un fils qui me dit « Maman, tu es la plus forte du monde. » Je n'ai pas de place pour le passé, Joël. Seulement pour ma paix. Il voulait répondre, mais il comprit. Il hocha la tête. Lentement. Comme si chaque geste lui coûtait une vie. Tu mérites ce bonheur, Alvin. Je t'ai perdu. Et je ne m'en remettrai jamais vraiment. Il sortit. Le cœur vide. Mais l'âme plus humble. Plus lucide. Et cette nuit-là, en s'endormant seul sur un matelas usé, il murmura pour lui-même. Le vrai amour, on ne le trahit pas. Et quand on le perd, on le pleure toute une vie. Et vous, chers abonnés, dites-moi, que pensez-vous de cette histoire? Avez-vous déjà vu quelqu'un tout perdre par orgueil ou par pression familiale? Commentez ci-dessous avec votre ville ou pays, d'où est-ce que vous suivez cette histoire? Makolo, Douala, Dakar, Abidjan, Paris? Je veux savoir. Likez la vidéo si elle vous a touché. Abonnez-vous pour ne pas rater les prochaines histoires vraies et puissantes. Activez la cloche pour recevoir les nouvelles histoires chaque semaine. Et surtout, n'oubliez pas. L'amour sincère ne se mesure pas aux apparences ni aux origines. Il se mesure à la loyauté quand personne ne regarde.